Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Memu ke jagili gambana xoremu. Kuɲinden paya do dore do duma xeyan xande Hawa Laji Bano, Hawa Traoré. Donc, a su yi koŋeni, ser bane ke yani. Oy memu ke remun kuɲini gambana xo axida ke ga yigondo yaxare be su maxa ɲiye ke yaxen kamma. O wan kuɲini or jomura lano xo katta su kof manton. Oyi jagilin kon kuɲini, wona kuɲinden coxo debugumen kamma jagili. O kalli yugo wala fuwa o faba. Gambana xore muncu faba. Yugundo yaxaru be ni gano di su kuɲi ta toxonda jamu, Nakchotanko, Nouadhibou. Ewa, Paris, Espagne. O yogoni ga noxu so yi su kuɲini. Wona Grand Moustapha kuɲi, a do biro. O yugundo yaxarun cu kof manto. Yo, o di n kallu jeydi vocal n terinka. Digamu be ni ga giri kofo ɲimmanko ŋa kati gambana xore muncu. No informé nanti jagili memu ke, jagili gambana xo. Yugundo yaxaru be ni ga golɲaŋa ti toran na ɲanka bakko kamma. Yo, lenki, lenki, lenki. Résultat be ga kite gelli keŋe foro. Furniyen palle. Na kofo ke remmen cu informé. A gomo ya doro maxa. A do faga. Wona kofo ke sikkano cu tigo ni mama. Wona mura Allah maxa xarsa Allah ganna wune ɲuŋo su kof manton danga. Sere su gambana xo axida ke gammaxa. Kebe gan xawayir deberi. Ewa Allah xar résultat kinoya. Xarsa wona ndurxoto. O maxa tampi. Surtout kofo ɲimmanko o maxa tampi. Wona fo kofo effort niku. O ga kebe deberni junubunto dangene. O ga di haqqu ko beni tirindi. Gella Allah no xo di gira Allah ya. Bire ke no xo xar soro beni ganta sallini. Awa iri dangollo hadamare muncu. Ndisi ma yagunte ɲimme yani o ku beni ga sallini dome. O ga me muku xanne. O ga tini o maxa o ga ɲani bane. A yagunte ɲani. O ga daga o ga famu nanti a yagunte soro yogoni. A kannun tiya, a saxamun tiya. Il est normal que effort ni ku beni gambana xore mu jagiri i ga di furni, ku do dango ngaro no i moxo be, i sigi, i sigire xenya. I do kebe gan xawa ir kenya debari. Kamane ndi résultat kinoya, a do wune kinoya. Jagili kebe ogu sare no, sar doni ɲanoya. Nabure mu jagili ɲingo danga jagili. Tuwalle nga xo mu jagili ɲingo danga jagili. Xaranŋu mu jagili ɲingo danga jagili. Ali ngalla Allah subhanahu wa ta'ala da goni jagilin ko. Ken kunga xo angir ko moxo be n kallu jeydi. Xo gambana xo remmen cu. Sere be goro kofo ke ti tongu ɲageni. An taxarono nanti nan boxu sere. An tammaxa na ɲada sere kamma. An tammaxa na sere xalle baga maxa. O muri foni ku fati kunga. Borni o banan be be sugayre. A do ku beni ganti yere, Allah kebe ga do taga. A ga kebe mullandar ke ɲinganda. A ɲana wosodu gantanga. A xa wosodu ganta sere nga i nan xobono. Tuwaxu ganta maxo ga kiye kebe lenki nan cankundiniya. Sondome ganta ngi nan kanundiniya. Digame kebe go raqe. Katto ku ga kon Allah be ga do taga. Allah ande denin do dango na ɲille da batte. Wurna do tus, a do sutago sumbana. O sumbana tege moxoni. O sumbana digan xanne. O yime muku o wana fatan kuloro. En tout cas, koma ko kebe, koma ko kego kubeni kamma. A do kubeni gorro kamma. O di suwani me muku xanne. O di suwana tege moxo bane. O di suwana fatan kuloro bane. Saraxu ke gona ɲogo da Allah doro. Ontu jofen yere. Gele gana ɲi tuwan bala xunya gana ɲi. A ɲeme. Nganta tu soro be ni ga tu i gana kunganda. An ragana. Xaranganto ta ɲimme ga barke be. An gana yille xalisi ŋutu naro kenga nanta nan jogi sartana kamma. O tina danga tuwaxun tammaxa. O tina danga anta xar bane sutu. Amu fofo sutu. Ya danta xo ɲana sere londo ni, bakatinta xo na cotisation baga nanto nan boxu. Xemparandangi ye ɲana sere lono. An na golɲa, an na buru xulle, an na bagandi to nan boxu kati. Tana ndunge ndanga roxo maxantaxu. Ntini jangirante ɲimme an deberni. A do kebe xa ga tini ndunge xada. Xadi ɲa kome. Xadi ɲa kome, kebe ga tini, o na xalisi mbagandi, o ni roxo, i na ndunge, o ri ke ɲa ɲi nonga. A do kebe ga tini ndunge, i su ambana. Yo, nan buguta nanti, daro mo ɲi yere. Résultat ni be ni gi kite à travers effort ni be ni gi furni. Kofo ɲimmanko ngari furni. Kofo ke yigundi yaxaro yigi sigi kebe kamma, o nan continue, o na fo kof durxoton taxo ke. Allah toxonu tongu ɲangana kawa madan paba barke. Amma mani kuɲeri angana ti ndi su barken kita. Angana ɲa bakatinte a ɲagunuwa. Tongu ɲankati barkenda. O gi soxo Allah yano goro kofo ke noxo. O gadi mana sandu beni kita ado, ku beni ga soro loxeye mulla intimidation ni beni kundanga intimidation ni ndo. Ewa pression ɲani i ga sakka soron kamma nanti, marano ɲani, marana lemmu ɲani. Nke digame ke amade min déranger ne. Digame ke amade min impressionner ne. Parce que manne Allah be gadi ndi taga, Allah nti mareni sare. Allah nti sare barke murnu bako ya ga kurun tolngono naxa. Kiyano gu soxo gambana xo gurano xo. Tuwan bala xu fe o godo yimmen taxey. O ga kiranga sefene dabate, o ga wini sefene dabate. Haqqila loxa xu fe. Place muriye fe. Parce que i be gana ɲa angama tuwi, angama xara tuwa xo ganta maxa. Andi tuwa non kun tarin kilen kota ke. Ke be gani tongu, i be gana debere, tindi debere te Allah na mulla. Allah ga fofo mulla ken fo sireɲa. Allah barinte ɲa baka fo bure. O yama timme. O ga fo buru ɲani me, o ga fo buru ncimman katime. O ga me bonondini, xallanto ku barke murnu. A ga kara wutino naxa. Birembe Allah bane ya tege foni ni ɲe ke yaxen kamma. Kendi ma o soxunte ɲani digame ke. Fofo godo kita ken noxo. O goro yimmun taxuyi xawuyaxu fe. Sere be nda folomane debere Allah da ti Allah mulla tongu ɲani. Allah fo gebe debere nanda. Farameri xa sere be gani semben cu taxey. Ti Allah mulla tongu ɲani. Allah nta korna récompense ne. Gambana xure mono kitun toxo kammo kite be ga kamma do fona ɲankana. Wallahi Allah na wune kinnoya. Wallahi billahi Allah na wune kinnoya. Sere maxa décourager. Sere maxa, ina maxa sondon pilloranga, ina maxa sondon mo filiranga. An condo men ta xalla kamma. Nanti ke ko foga kebe kamma tongu ɲani. I be ga tongun kamma ndalla do me duna sunan gaja. Ilanta wune kitan kamma. Duna sunan baranga ndalla ga do me. An kete ɲani, an pakka ɲani. An be wunwa. An do soro ku gana ɲi do me, soro ku Allah an décider ni. Allah décision no su kamma. Allah kite fo no su maxa. Donc, an jotini soro ku yimane, joti Allah bane, an dalla na xake, du justifier Allah da, me soro ku fe. I be ga sare no kusalinga Allah da, an cembe fe. An gari duna, an ga bogu ku be, an cembe fe, sara no ku moxo balla. Contre anti dalla na xa. An ga xanne ke be kona linga Allah da. Ken ku ono jikke lalla kamma, ono jikke lo, o yimmeni durxoton taxu ke. Allah nti gilli kammu ke xada garna sere su kambo ngan kan coxre xen kamma. Ada haqqile ɲaranga. An gan xaw bakati noxo ba an kambo nga labe, an pate nga labe. I be sudi wor sexe ɲani, xa ngana giriya na Allah an wor sexe le xen konanda. Onan toxo tongun kammo, o ga tongun kammo da Allah do me. Gobo ye ke fe, roxo ye ke fe. Allah nta do soro ku batte, nanti xa gobo ɲani na wune kin xaya. Xa gana gobo, xa gantu tongu kamma Allah bako falle ya. Yella Allah ganto boga falle. Ko fo ko jikke nalla ya, ado yimmeni. Onan tolngo ko fo noxo. O go girti kebe, ma Allah gar wune kino yalla dungen kamma. O gana toxo tongun kamma Allah do batte, o gana gir tongun kamma Allah nta suken do batte. Encore une fois, i be gana ti barke ngi nga tongu ɲankati barke nda nga ɲa bakatinte so a ɲagunu a loxono. Ona Allah ɲago su kof manton danga. I be su ga ki axida kamma, an ga noxo su. Kemene nga na wune kino daxa su kof manton ya rabbil alamina. Ona grand Mustafa Kuɲi Siri. Ona wugida ɲugunin ci Kuɲi secrétaire ndo vice président. Yugundo yaxaru beni ga kofo ke. E wa i ga futunu katkane. Kemene nga no windi. O, i kun xallen do xallen cu, Allah ganna saha ɲoŋo di suda. Allah ganna wune kino, Allah na wune kino ya. Parce que Allah na tolngonte ɲa, Allah far tolngonta bali. O sawo ɲa xali. Donc, xadamare me su ga do, an gana ri duna, durxoto an nan cigi do tongu ke bana batte. Tongu ɲa dangolo sare. Tongu ɲa dorken paramparen. Tongu ɲa dorken paramparen. Seylant bo xon bakkan xanne. Yo, lenki, c'est un problème, an gana ɲanga tongu ke, an ga gol ɲanga tongu ndanga. C'est vrai qu'an ina ŋoxteni, ina ngajanga. Mais en général, sere be ga tongu mula, ni Allah na sondo men xotondini ya, parce que an da Allah an do me. Donc, onan toxo tongu ke kamata. Malla gar wune kino, inshallah. Wala jubano. Nga pari, woy ko folle mun ko. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.